Sponsored Epic. Boleh live. Oke guys, what up? Oke, hari ini saya buat vlog lagi, vlog time PKP. Kami pulang kampung. Dekat saja lah, dari pi Menggatal pigi Kensum saja. Bagi siapa yang tidak tahu tu, yang orang-orang luar tu, nanti kamu cek Google Map. Oke, so nanti, sekarang kami dalam perjalanan untuk mau pigi kami punya kampung, Kampung Kensum. So, nanti sampai sana, kamu tengoklah view dia semua. Tempat-tempat dia, kami punya kampung macam mana. Oke, so, tunggu next video. Jangan peduli bila ada yang cakap nanti. Gaya kita ni minta puji, cuma mau happy-happy. Welcome back, guys. Oke, sekarang saya sudah sampai di, apa ni, kampung kami, Kensum. So, sekarang ni saya tengah tunggu saya punya cousin dulu. Dorang pigi parking kereta. Jadi nanti dalam perjalanan masuk tu nanti, saya kasi anu lah. Saya kasi tengok kamu. Sebab dari jalan raya ni, sekarang yang saya sekarang ni mau masuk di dalam, orang bilang hutan lah, jalan hutan untuk pigi rumah kampung. Oke. So, tunggu next video. Next video pula, next destination saya sampai sana. View-view dia. Jangan lupa subscribe, oke? Baru sampai ini. Sudah cousin. Sana tadi mau angkat ni barang ni, baru kami jalan. Nanti saya bawa lah. Oke, guys. Boleh, boleh. Oke, guys. Nah, ini jalan raya ni. Kami terpaksa parking di sini tepi. Baru nanti kami masuk jalan kaki. Dia orang kampung. Tidak mau cari laki begini. Kena angkat wakit. Hah. Penting apa? Oke, guys, jom kita jalan. Oke, untuk pengetahuan kamu semua, wakit tu adalah ni yang cousin saya bawa. Nah. Oke. Saya bawa ini bag-bag semua nah. Pasang cam lagi. Oke, jom. Dalam perjalanan ni saya tunjuk kamu view-view dia. Jalan-jalan dia. I need somebody to kick on it. Nah, guys, kalau mau tahu, beginilah jalan dia. Kami mau masuk pigi untuk sampai di rumah kampung. Oke, kawan. Oke, guys. Kami mau sampai sudah sini rumah. Kejap lagi. So, kalau kamu tengok rumah-rumah di sini. Oke. Inilah rumah-rumah kami. Ini rumah jiran. Rumah jiran, saya tidak tahu rumah siapa. Tapi saudara juga lah. Oke. Itu nah rumah kami. Hai. Gambar dulu sekejap. Gambar. Tukang gambar ni. Jangan lupa subscribe dia punya channel. Nanti saya bagi link di bawah. Ini orang tidak akhlak. Oke, guys, kami sudah sampai di rumah kampung kami. So, inilah keadaan dia, rumah kampung-kampung saja. Bak ni berpeluh ya. Oke, so stay tune. Next activity kami, tua kampung. Next activity kami, nanti saya akan tengoklah, mungkin mandi sungai kah apakah. Tengoklah nanti saya anu. Oke, bye bye. Oke, guys, sekarang macam saya cakap tadi tu, aktiviti kami mandi sungai. Oke, guys, inilah sungai kami. Tu adik saya, tu cousin saya. Nanti, so, kami mandi-mandi dulu. Tidak apa-apa. Stay tune. Oke guys, day 2 di kampung. So, hari ini kami mau pulang sudah. Tapi kami pigi, apa ni, mandi sungai dulu sekejap sama-sama orang cousin saya. Tidur pun tidak selesa. Awal pagi kesejukan. Semua tidur di camp. Saya satu orang saya tidur di ayunan. So, apa-apa pun, stay tune sampai habis ni video. Jangan lupa like, share, and comment, subscribe. Perlawanan menyusun batu. Ya Allah. Jangan, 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 jangan. Jangan, jangan. Oke, guys. Terima kasih kerana sudi menonton video vlog pulang kampung dari saya, Jojo Lifestyle Channel. So, ini sajalah vlog dari saya. Kalau video dia kucar-kacir sikit, yang penting kamu enjoy konten-konten saya. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Oke? Bye-bye, guys.